Массане сай дика хилда, шун хӀама де могаш де. Е са рыжик ва, цу ара мел йола кхалхьа хӀама чукхувлаш лелаш сона. Цаӏ чуйоалаяьй укхо, Марыська. Цунга гуш йолаш, грипп долаш, къамаргежла къург хьа ца белаш, бӀаргахий Ӏовхаш, мераж Ӏовхаш, хала балинцани из хьаметтайоалаяьй. Даьла къахетамца. Ер хӀанз чуйоалаяьй. Ер маймалки дӀагӀоргда ма дарий, кхалчо лелхадаьдар ер, ну, дӀадодац ер. Тха цига хьачуена хӀама дӀайодац кхы. Ер да сагалах хьалдиза, мезий Ӏодаьхад, мезий Ӏодаьхача, чигарг яьннай, укхун чигарг дӀаяьккхай. Чигарг дӀаяьлча, фашкарг ял тӀаеллай, фашкарг дӀаяьккхай. НӀани дӀадаьхад, сона хац, ераш мехо лесташ хул-кх укхаза хьачу мел енна йола хӀама. Ер дисад тха цига, но ер чӀоагӀа эхь доацаш систа. Ер дӀадувцаш мо систа дац. Ер адресах денача. Со сай зангуча суп яь йоал, бакъдар аьлча, котам кхехкаш дилах. Кортол Ӏочутесса, морковка Ӏочутесса, наха дулх Ӏочутесса. ХӀанз Дала ше аьннадале, кӀезига маькх Ӏотесса. Цун дӀаялла со йоде ер, ер дӀаенна. Гинар даьтта Ӏотесса, цун свежий кортол ер, ер чӀор маькх вӀаштӀехьадаьлар са. КӀезига вермишель Ӏотесса яза хьона. ХӀанз зангуча хьалвузи, яхадасачун. Сагот яц со тӀаккха, алхьамдулиллахӀ. Хьайбаш диза хилча, син паргӀата хул-кх хьо. Сай мецале ераш сона диза хулий, кхы хӀаман сагот со хилац.